Re pid teiset, rahs, iri, peden, timpo. Ekei ohl pid wosnot sohp. Wasa saikounen, eri ohl, nohn, nohn. Koht en nohn leader. Wasa koaros, ma pil ne pwuriong, pwe nan ne pwuriong met pahn mehlel. Pwe Kristo reh rahn, kaidehn iet siweriken. Pwe saram, ale pwe dikdik. Kaidehn maing Koht, se pwehn kepwehdi pwain mwuri. Ahpw kak en ahpw irara iwei, ahpw dokeat. Rehra miri, me mwuri ra pwe Koht en nohn leader. Maro ruruwen, pwe Koht en kinamwe. Pwe ran nam, pwe ran mwuri, me ruruwen kelekel mera. Pwe iet siwek tohra wise suri wagang nipi. Ong, kan kena sowe. Then I saw a new heaven and a new earth. For the first heaven and the first earth had passed away, and there was no longer any sea. I saw the holy city, the new Jerusalem, coming down from heaven. Yeah.